ni do phano shikhlngai ro sini hano phale janai ro bhabogle kharsidi jang phaila he kharsidi norok ni jom phaila kharsidi norok ni jom phaila Borok besan lagi, uliuk maza, bos si wanzi besale, busuk kolong za, borok bekaranu lagi, dirjuas lagi, bos si wanzi role, SEO sasok za, haifa te khaine kuni rok CPM Kongres, haifa te tonai kubini tolawa, tabok le tipralen nalai sinai, na borok ko phebe sidi.